Куьз я пул ахмакьдиз, чӀехи акьул къачун патал, адаз чирвал къачудай мурад авачтӀа? Тахсир квачир жув хьтиндан аксина шагьидвал мир, жуван сивелди таб ийимир. Лугьумир: ада заз авурди зани адаз ийида, ада заз авурдан эвез адав ахгакьарда. Гъил захади тух жеда, маса касдиз яд гузвайдазни яд хгуда. Хуруз гъил ягъиз буржариз замин жемир. Квелди гьакъи гудатӀа, жагъун тавурла, ви кӀаникай хкудна месни къакъудда. Чал кечирди чинеби ришват къачузва, гьахъ дувандин рекьер чӀурун паталди. Жува жуван чан акъудмур девлетдик галтугиз. Камал хьухь вахъ акваздай. На девлетдал вил вегьида, амач ам. ГьикӀ лагьайтӀа чарасуз ада лувар ахъайда, лекьре хьиз лув гуда цавариз. Девлет жердалай, ада къалабулух кутардалай, Реббидин вилик кичӀ аваз тӀимилди хьун хъсан я. Фяледи тӀимил тӀуьртӀани, гзаф тӀуьртӀани, адан ухар ширин я. Амма девлет авайдав пулунни рагьат ксуз тадач. Аллагьдин хъел алукьай юкъуз файда жедач девлетдихъ, михьивили кьиникьикай хуьда. Дуьз инсан хийир-дуьайралди девлетди жеда. Амма девлетди жез кӀанз тади квайди жаза тагана амукьдач.